Nyob zoo na yom, kuv yog Tseem Thoj, zoo siab uas koj los saib. Ces peb muaj peb tug phooj ywg peb kuj sau sau ntawv tuaj rau kuv tus kênh YouTube tias peb nug txog lub ukulele no ne. Lub no na, peb muaj peb tug phooj ywg peb kuj nug hais tias cov no puas yooj yim ntaus ne, puas yooj yim ntaus cov chord lossis hab am ne, thiab nws txawv guitar li cas no ces kuv los tham me me rau peb sawv daws saib thiab mloog ua ke na yom. Peb leej twg nyiam no ces peb saib ua ke. Ok, ces ua ntej raws li peb pom ne, lub no ces nws muaj plaub txoj hlua na. Plaub txoj hlua. Ho guitar ces nws muaj rau txoj na. Guitar ces nws muaj rau txoj. Peb xov xeev lub kij thwb ne. Ces guitar ces nws yuav loj dua na. Guitar ces nws loj dua, thiab nws muaj rau txoj hlua. Cov no ces nws muaj plaub lub size na. Lub no lub size thib peb, size 26 ne, muaj ib co 21, ib co 23, ib co 26. Lub no lub size 26 na. Ces qhov ntej peb pom txawv ces yog lub ukulele ces nws muaj plaub txoj hlua, ho guitar ces nws muaj tsib txoj ne. Rov mus teb tus phooj ywg tias nws hais tias ntaus lub ukulele no nws puas yooj yim, nws puas khwv pom cov chord lossis hab am ces kuv teb rau koj raws li kuv tus kheej na. Ces lub ukulele no ces nws yooj yim dua, yooj yim lawm ntau na. Yog tias peb ntaus tau lub guitar ntawd nws ntaus tau hu tau ntaus muaj ntsis nplig nplig lawm ces thaum peb los khaws lub no ces peb yeej ntaus tau na, peb liu ib ne. Tiam sis peb ntaus lub no tas ces peb ntaus tsis tau lub guitar na. Peb liu ib ne, peb ntaus lub no tas ces peb ntaus tau lub no, tiam sis yog tias peb ntaus lub no ua ntej ces peb ntaus tsis tau lub no. Vim rau qhov hais tias lub guitar ces nws noj tag nrho cov no, nws muaj rau txoj ces nws noj tag nrho, ho lub no plaub txoj ces nyob nyob yog peb ntaus lub no xwb ces peb ntaus lub guitar ces peb yuav bổ sung ob txoj thiab ces peb yuav ntaus tsis tau. Ces ưu tiên rau peb ntaus guitar ua ntej na yom. Thaum peb ntaus tau guitar lawm ces peb yuav ntaus tau lub no. Ib yam li tias đô trưởng ces nws tsuas yuav muaj li no xwb ne. Đô ne, peb tsuas pom tib lub nốt no xwb ces nws kuj tau lub tias hợp âm đô, lub chord đô ne. Ces nws yooj yim ntau dua lub guitar na. Thiab tus nqi nyiaj txiag ne, ces yam no ces nws me dua ces nws kuj xaib yeeb dua na, nws tus nqi ces nws kuj tsawg dua. Lub no ces thaum kuv yuav tias 600 ntau, 630. Ho lub guitar no ces kuv yuav 30 lawm na. Ces lub no ces 600, lub no 30 ces nws kuj poob hov ntau diam, nws kuj noj loj hov ntau diam na. Tiam sis lub me me no nws kuj yog cov ntoo ne, nguyên gỗ ne, ntoo tag nrho na. Nws li dây yog dây ni lông, dây ni lông, ho lub no ces yog dây sắt na, dua kav hlau na, ho lub no ces yog dây ni lông. Nws me zoo yus coj mus ua si thiab ne, coj mus ncig ua si thaum yus xav hu nkauj ces yus yooj yim coj dua. Nws yeej txaus ntaus na, nws yeej ntaus tau tej co nkauj los lom zem. Ho guitar ces nws ntaus tau nkauj kho siab dua, ces lub no ces nws zoo rau peb cov hu cov nkauj zoo zoo siab na, muaj kev lom zem na. Yog tias peb xav ntaus lub guitar peb ntaus mos ib yam li lub ukulele ces peb muab capo keb rau nkan số năm ne, ces peb ntaus tau. Nws yeej zoo ib yam na, peb mloog ne, peb mloog na. Ces nws zoo ib yam ne. Ces kuv thwm quaj peb mloog na. Quaj lub ukulele ne. Mloog na. Ces nws kuj nrov muaj ntsis zoo ib yam na. Tab sis cov no ces peb caw fingerstyle ces nws muaj ntsis khwv ntaus. Ho lub ukulele, ho lub guitar ces nws yuav ntaus tau zoo dua. Ces toom keb laim li no na. Lub ukulele no ces nws yuav yooj yim ntaus dua. Tiam sis yog tias peb ntaus tau lub no ua ntej ces peb yuav ntaus tsis tau lub guitar. Yog tias peb ntaus tau lub guitar ua ntej ces thaum peb ntaus kiag tau lub guitar ces peb los khaws kom lub no ces peb yeej ntaus tau bình thường na. Tiam sis yog peb ntaus lub ukulele no ua ntej ces peb yuav ntaus tsis tau lub guitar. Ces khuyến khích peb ntaus lub guitar tas peb mam mus ntaus lub no ua qab na. Thiab yog ntaus kom yooj yim ces lub no nws kuj yooj yim dua na. Pom hab âm tej los nws yooj yim dua. Lub no ces nws yuav khwv dua, tiam sis lub no ces nws ho ntaus tau zoo dua, lub no ces nws ho muaj tsis tshua txaus na yom. Ces peb xav ntaus lub twg los peb kuj yuav los ntaus. Nyiam zoo mas peb muaj ntau ntau yam ces peb yuav paub ntaus ntau yam dua na yom. Ces los tham ob peb lo lus li no rau peb sawv daws xwb na. Bye bye peb sawv daws.